Retrato vivo de mi mi amiga. ¿Qué me llamas? Mi amiga se llama Rosalinda Rothman. ¿Cómo nos conocimos? Yo era la chica nueva. Tú y su novio se tenían retora antes de mí. Tu viejo novio se ponga mi novia. Pero yo sentía algo por tú. Te convierte en su novia. Después mí y tú volvimos amigos porque nos aprendimos de que tenemos un mucho en común. ¿Cuándo nos conocimos? Nos estamos amigas a los 14 años. ¿Cuánto tiempo nos conocimos? Éramos amigas por cuántos años. ¿Qué cualidades de mí? Tú estás amable a todas personas y animales. Tú estás honesta y no me acusas. Me apoyas, me alegras cuando nos hablamos. Yo cuento con tú. Tú no me criticas. Tú guardas mis secretos. Tú no me ignoras. Tú cómico reaccionas a gatos. Tú me sorprendes. ¿Cómo resolvemos conflictos? Tenemos pequeños conflictos, pero cuando hacemos, nosotros no ignoramos o desconfiamos, porque reaccionamos con reconocer malentendidos y no pongamos de acuerdo. Nos pedimos perdón y perdonar. Nosotros mejoramos nuestra amistad, aceptamos tal como somos. Te atrevo a obtener una nueva amiga. Yo espero nosotros amigas 400 años. Yo no soy mí mismo. No consento.